Tei kisa bishes kha tongthokmani kok party ni pokkhe, Tripura ni jonogon ni pokkhe bo chini Tipraland ADC elaka no twiwi purnango rajyo Tipraland ei dabi twiwi age simi je somosto netritto rok andolon khai phaikha. Hoitoba samoyik bhabe kisuta lenai tongkha, bo teisa hai hai joto rokom gokhaiwi kha baksa kha thansa khaiwi ADC elakano pithok rajyo Tipraland khaina bagwi kwtal khaiwi andolon jordar khainani bagwi tini Sri Aghore Debbarma agini chini General Secretary tongmani borok Krishna Mohan Jamatia, ex MDC rok, tei Jakhu Jamatia, Debbarma, tei Reang phaibo, phaibo, omo chwng tini kha bai khuk bai, bwkha bai lamsokha, o tabuk simno chwng ek khai yapri baksa khai chwng tabuk agok thanai, samung tangnai, andolon.